Brenna, województwo śląskie, oczywiście diecezja bielsko-żywiecka. Za mną piękny, barokowy kościół pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela właśnie w Brennej Centrum. W tej pięknej świątyni znajdują się organy mechaniczne Rigera z 1897 roku, mające trakturę mechaniczną, jest to tak zwany mechaniczny stożek, tak wtedy Riger robił. Ten instrument ma jeden manuał i sekcję pedału, posiada 11 głosów, w tym realnych 6. Jest to tak zwany system multiplex. O tym w dzisiejszym odcinku organowego kwadransa. Paweł Zeligman, zapraszam serdecznie. No to odpalamy silnik. Mamy tak, pryncypał 8-stopowy oczywiście. Oczywiście oktawa 4. Jest to multiplex, czyli dodana oktawa do pryncypału, mamy oktawę. Mamy flet gedet, czyli flet kryty 8-stopowy. I oczywiście 4-stopowy flet. Mamy salicę selicjonał 8-stopowy. I ten sam głos z dodaną dolną oktawą salicę 16. Przy czym ten salicet nie ma dolnej ostatniej oktawy. Czyli zaczyna się od C małego. Tutaj już tych głosów nie ma. Mamy też samodzielny głos gamba 8. W sekcji pedału oczywiście subbas 16. Oraz oktaw bas 8, przy czym to jest tylko z nazwy oktaw bas u Rigera. Często ten oktaw bas po prostu był flet basem 8 i tak tu jest choćby w tych organach. Oba głosy. No i teraz do pryncypału i oktawy dodamy jeszcze rauszkwintę dwurzędową, dwuchórową. Oraz cymbel dwuchórowy. A także 16 i obie te mikstury. No i mamy oczywiście pedał kopel, czyli manuał do pedału. Mamy też mezzo forte i forte. Forte to jest oczywiście tutti, rzecz jasna. I tak przedstawia się dyspozycja tych organów kościoła świętego Jana Chrzciciela w Brennej Centrum. A teraz zapraszam do wysłuchania kilku utworów, które w dniu 21 września 2025 roku zagrałem razem z trębaczem Aleksandrem Królą na koncercie w tym właśnie kościele świętego Jana Chrzciciela w Brennej. Zapraszam.